Wi tid i d-ittwalin TQ5, akka ur nessaɣ tannumi, nettruḥu seg uqbayli ɣer wayeḍ, seg umaziɣ ɣer wayeḍ, di yal tama n Tmazɣa akked umaḍal. Tura nruḥ ɣer Lmerruk, nezga nettruḥ ɣer dinna, yeɛni mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt snat. Ad nruḥ akked yiwen uneɣmas, aneɣmas yettidiren di Warzazat, d aneɣmas yesɛan ayen umi neqqar une boîte de communication, Dra Production. Dɣa yaki d yiwen akken n wasif yettwassnen di Lmerruk meqqer, un grand fleuve, d lwad yettwassnen, iga-yas isem ɣef yisem-agi Dra Production. Nebɣa ad t-nsiwel, nsawel-as i wakken ad d-yefk tikti-ines ɣef wacu yettwali, tamuɣli, xaṭer dinna di Lmerruk teẓram belli qwan Imaziɣen, a wi yufan ad nẓer d acu d tikti-nsen ɣef teqbuct-agi n Waɛraben n la FIFA. S-iniɣ i Ḥasan Kujut, azul fell-ak a Ḥasan. Azul, azul Mass Racid. Mamek tejjit, mliḥ, labas ɣur-k? Labas, labas a Ḥasan. Ansuf yes-k, ansuf yes-k, d ansuf imsefliden-nni i umaḍal kullu, di Lmeɣrib, d imsefliden-nnek i tmazirt n Lezzayer d Leqbayel, xaṣṣatan Leqbayel. Tanemmirt-ik a Ḥasan. Ɣef wacu i k-d-ssawleɣ a Ḥasan, keččini d aneɣmas, journaliste, txeddmeḍ daɣen une maison de production, txeddmeḍ isura, ahat ad nuɣal fell-asen sya ɣer zdat, mačči tura. Tura ɣef wacu i k-d-ssawleɣ a Ḥasan, ad d-tefkeḍ tamuɣli n umaziɣ i k-yecban ɣef teqbuct-agi n Waɛraben i d-tesuddes FIFA d Qaṭar. Nwala-d yakk timliliyin timeqqranin yakk akken ma llant, ama d Lezzayer n Lmerruk, Lezzayer Tunes, Lezzayer Maṣer, yakk Tefriqt Ugafa, yeɛni mačči d Aɛraben. D acu i d aḥulfu, kuni ɣur-neɣ yeṭṭuqet umeslay ɣef annect-agi, d aḥulfu Imaziɣen n Lmerruk ɣef annect-agi? Mass Racid, i neẓra lkitabat, d lvidyuhat, d wawal i lFacebook, mi dda ɣer ttawaṣul lijtimaɛi, bi anna ccɛeb, yeɛni lmeɣribi, d lǧazairi, d twansa, aw d imiṣriyen, bezzaf, bezzaf n medden, yeɛni ur qbilen, yeɛni gan contre ayḍ lbuṭula lɛirqiya. Ur qbilen, yeɛni min xilal had lkitabat lli kanqraw, lkitabat lli kanqraw, les audios, lvidyuhat lli katrewwju f ttawaṣul lijtimaɛi, yeɛni anna nnas lmutqafin walɣir mutqafin, yeɛni muxtalaf ccara'iḥ lmujtamaɛ, ma qebluc had lbuṭula hadi, ma qebluc. Ɛlac? Tout simplement li'annahum ur gin iɛraben. Nekni lasna biɛarab, wala ɛalaqata lana bilɛarab. Itni, yeɛni iɛraben, ḥla ɣur-sen itni, yeɛni iɛraben lḥaqiqiyin, lli dyal ccerq, win ccerq lawsaṭ, ɛziz ɛlihum, yeɛni had la kalimat ɛarabi, had lawham, yeɛni ɛziz ɛndhum iɛicu f lawham. Kima kanu kayɛicu min qbel, min xilal, matalan, ḥna kansmɛu bezzaf lwaṭan lɛarabi, min lxalij ila lmuḥiṭ, min lɛalam lɛarabi, kada, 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 lɛarabi, kulci, kulci kayɛerrbuh. Kulci ɛerrbuh, u ɛerrbu ttarix, ɛerrbu ṭupunumya, ɛerrbu lqabail, ɛerrben bezzaf n tɣawsiwin, ɛerrben. Baynama dɣi, yeɛni ḥalan, bdaw, yeɛni, ara k-iniɣ bi annahu ttaɛrib kan fi llawel bi ism ddin, ddin huwa muntacer, lɛuruba rah bḥal ddin, tga nettat idéologie tga am ddin, tentacer, yeɛni tentacer bi quwwa fi lḥaqiqa bi ism ddin. Zaid, zaid, شكون اللي ساهم، يعني، في انتشار هاد العروبة، هاد الأوهام هادو؟ كاين الدين، ولكن دابا مؤخرا بعد، يعني، بعد ظهور الدول الحديثة، أو بعد استقلال، حصول الدول بالاستقلال، كانت الأنظمة كتبنى هاد الأوهام، هاد الأفكار ديال القومية العربية اللي من خلالها كيسعاو إلى تعريب الحياة العامة، تعريب كل شيء، سواء من التاريخ، من الطوبونوميا، من الأنثروبولوجيا، l'histoire، الهوية، lḥaḍara, ttaqafa, kulci, llisan, awd llisan. Da tḥawel ad tɛerreb. Lihada, mu'axxaran, yeɛni mačči mu'axxaran, wa innama ɣir kini xsi muntaṣaf n lxemsinat, yeɛni baɛd ḥuṣul had ddwal hadu, nehḍru ḥna ɛla ddwal diyal Ccamal Ifriqya imaziɣen, baɛd ḥuṣulhum ɛla listiqlal, kayn lanḍima ljadida. Had lanḍima ljadida hadi tbennat aw i'tanaqat lfikr diyal lqawmiya lɛarabiya. U min xilal had li'tinaq diyal had lanḍima, had lqawmiya lɛarabiya, yeɛni aqṣat ttaqafa lamaziɣiya. U tbennat lɛarabiya u hiya katesɛa ila teɛrib cceɛb wa qatl wa ṭams wa, yeɛni, wa iɣtiyal kull ma lahu ɛalaqa bil amaziɣiya. Lihada, ma baɛd dalik, ḍahrat laṣwat diyal lmunaḍilin imaziɣen fi muxtalaf ddwal n Ccamal Afriqya, Dzayer, Lmerruk, Tunes, Libya, bezzaf n idɣaren, Mali, Tcad, Nijer. Yeɛni, bayen-d laṣwat ddeɣ da ttnadan s iḥya ttaqafa lamaziɣiya. Lihada, lɛuruba, i da ntlaḥaḍ a Mass Racid, bi anna had lqawmiya lɛarabiya wala tlacat, wala trajaɛat bezzaf. Ɛlac? Bḥukm anna, matalan, lwaɛy lli ɛerfatu had ccuɛub diyal Ccamal Afriqya lli huwa cceɛb lamaziɣi, lli ma qbelc had lawham, ma qbelc had ttezwir, had lxuzɛbilat, kulluhum ma qblhum. Lihada, ḥatta lan, had kup, had ay ddeɣ n lkas n lɛarab nni ttunḍamen i Qaṭar, ccuɛub ma qblatux fi lḥaqiqa. Ila laḥḍna kima qelt, yeɛni, ay da neẓra i lFacebook, d Twitter, d kda, cceɛb ur iqbil ay da lbuṭulat. Baynama ddewla lmeɣribiya ɛendha lmuntaxab, had ddwal hadu ɛendhum lmuntaxab, had lmuntaxab huwa lli kaymettel ddewla. U ddewla u hiya carkat, رغم أننا حنا ما كنقبلوش هاد المشاركة ديالنا، لأنه هاد الكأس هو كأس عرقي، كأس عنصري. هذا خاص بهم هما، اش دخلنا حنايا؟ ما علاقة لنا بهذا الموضوع هذا، فهمتي؟ لهذا، يعني، اش نقول لك، يعني، دول شمال أفريقيا شاركت، يعني، رغما عن أنفها، شاركت بزز منها، شاركت في هذا الكوب اللي هو أصلا لا علاقة له بهذا الكوب، لأنه كأس عرقي عنصري. اش دخلنا حنايا؟ تماما، تماما. نربط هذا الموضوع بواحد الموضوع آخر اللي كيقولوا مثلا بأن فلسطين فهي قضية عربية وقضية كذا. إلا هي فلسطين قضية عربية، اش دخلني أنايا؟ Voilà. إلا هي قضية مثلا دينية أو إسلامية، اش دخل باقي الشعوب؟ الشعوب راه مخلطة، شي متدين، شي إسلامي، شي غير إسلامي. حنا المغرب، أنا نهضر لك أنا على المغرب، إلا مثلا كتعتبروا، هذا غير بين قوسين، إلا كتعتبروا مثلا بأن ديك القضية الفلسطينية قضية إسلامية مثلا، إسلامية، اسمح لي، فالمغرب راه فيها اليهود والمسلمين، وفيها المسيحيين، وفيها الناس كاع لا دينيين، وفيها كذا. بينما اللي بغيت نقول بأن يقولون بأن هناك صراع ما بين فلسطين وإسرائيل، ما ننساوش بأن نحن المغاربة عندنا أكثر من مليون مغربي في إسرائيل. إذن أنا شنو غادي نشجع؟ شنو، مع من غادي نكون أنا؟ واش مع المغاربة دياولي، مع إسرائيل اللي فيها 1000 مغربي، مليون مغربي، أو إسرائيل اللي هي أصلا هي ضدي أنايا، ضد أرضي، وكتبت وكتدافع على، يعني، ما يسمى بالبوليزاريو أو الدولة الوهمية التي يسعون إلى إنشائها في أراضي أمازيغية. هذا غير، عطيت غير l'exemple. لهذا حتى هاد Coupe du Monde ما عندنا معاه حتى علاقة. نعم، شاركت الجزائر وفازت، هنيئا للجزائر، لكن مع الأسف، مع الأسف، هذا الكأس الذي فازت به الجزائر، يعني، سترافق الجزائر لفظة عربي طيلة التاريخ. بطولة كأس العربي في سنة كذا وكذا الجزائر، وهكذا غادي يستمر. بينما التاريخ كما قلت في فيسبوك لن يسمح لنا بهذه الأخطاء وهذه الكوارث. Tanemmirt a Ḥasan, ad ssuqleɣ acu i d-yenna uneɣmas Ḥasan Kujut, akka teẓram, akka i tḍerru d Imaziɣen, bḍan am ibawen ɣef lluḥ, yal yiwen yettmeslay tameslayt ines, tikwal amsem yettalmu, yettewɛar gar Iqbayliyen, d Icelḥiyen, d Irifiyen, d Isennusiyen, tettayra tmara ad truḥ ɣer tutlayin nniḍen, ama nekkni s Iqbayliyen nettruḥ ɣer tefransist, nitni ttruḥun ɣer taɛrabt, am Ilibiyen. Ihi, acu i d-yenna kiki s umata Mass Ḥasan Kujut, yenna-k dakken ma yella zik d leqrun i ɣ-ttɛerriben s yisem n ddin, l'islam, ma d timrawin, c'est des décennies i ɣ-ttɛerriben seg useggas n 50 d asawen, s yisem n usɛurreb neɣ l'arabisation, avec les mouvements yakk nationalistes-nni si Ǧamal Ɛebd Nnaṣer, Michel Ɛeflaq d asawen, ɣ-ttɛerriben s lqawmiya lɛarabiya. Tura yewweḍ-d lawan, atan ufan-as-d ixef-is, d akken ilmeẓyen ttḥemmilen sport, ttḥemmilen lfutbol, bɣan ad ɣ-sɛerben s wudem n lfutbol. Annect-agi mačči d ayen ad t-iqbel leɛqel, akka i t-id-yenna Ḥasan, nekkni s Imaziɣen ur nqebbel ara annect-agi acku mačči d Aɛraben. Ma d wigad-agi ixeddmen lkumirs s temsalt n Palestin, acu i d-yenna gma-tneɣ Ḥasan Kujut, ladɣa Izzayriyen, zgan ṣṣbeḥ meddi, ḥaca Palestin, Palestin, k-iqqar acu d-iskecmen tamsalt n Palestin di lsport, acu d-iskecmen di lpulitik. K-iqqar nekkni ɣur-neɣ, isem-is, k-iqqar belli ma yella d ṣṣeḥ Palestin d tamsalt n tneslemt neɣ n yimselmen, nekkni ɣur-neɣ di Lmerruk, tesɛa azal umelyun n udayen, les juifs. Donc, ihi, nekkini smenyafeɣ ad ruḥeɣ atmaten-iw, les juifs imarukiyen i yettneṣlen d acḥal n leqrun, wala ad muqleɣ tamsalt n Palestin. Ok, ma yella bɣan ad leɛben, bɣan ad ckenṭḍen tineslemt akked Palestin. Mi k-iqqar ur ilaq ara d asexleḍ akka, ur ilaq ara ad yili di tsertit. Ma yella wexma akka i d-yenna s umata Mass Ḥasan Kujut, uma iniɣ aseqsi i d-iteddun, Ḥasan. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, neɣra d akken llant aṭas tiddukliwin, kenwi teqqarem tiddukla tamesmunt. Llant waḥed 10 n tiddukliwin di l'Afrique du Nord, mais surtout di Lmerruk, qwat, di Fransa, i ixedmen une pétition, bɣan ad s-inin i la FIFA, berkat asexleḍ-agi, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, a Ḥasan. هذا حق، حقيقة، ɣur-sen lḥeqq, ata dɣi ad d-iniɣ lḥel من إيقاف هاد، يعني هاد التهريب اللي جا باسم الكرة، اللي هو خطير جدا، حيت أشكو وريك نيغ التهريب جاء بثلاثة مستويات. كاين واحد المستوى اللي هو جاء عبر قرون، اللي هو تهريب باسم الدين، ثم جاء تهريب باسم الإيديولوجيات، وهذا ماشي قرون وإنما عقود، 10 n iseggasen ay d-yettili مثلا في الاستقلال، ومن خلال أيضا التهريب يداد من خلال تبني النظام اللي يدان القومية العربية يدخل في نساو اللي هضرنا عليها. نعم. ثم الآن جاء مستوى آخر اللي هو خطير جدا جدا، علما أن الكرة عندها، يعني، عندها بزاف، عندها جمهور. إلا كنقولوا مثلا بأن النظام كيتبنى مثلا العروبة والقومية العربية، كيستغل المدرسة ديالو، يعني مؤسسات مدرسية ومختلف المستويات، الابتدائي، الثانوي، ثم يعني الجامعات، ثم يستغل الإعلام. وحنا كنقولوا بأن الإعلام كتشعل التلفازة، الناس ما كيشوفوش، قليل ما عنده التليكوموند. أنا كنمشي اللي سميتو، يعني هاد القضية ديال النظام ما أثرش بزاف في التعريب، فقط شي حاجة قليلة. الدين، oui، مأثر. علاش؟ لأنه جاء لقرون وقرون وقرون. بينما الكرة، يعني، takurt ɣur-s nettat الجمهور، ɣur-s agdud, agdud axatar, يعني هي خطيرة جدا. لهذا خص Imaziɣen ad bedden ضد المهزلة. Imaziɣen i شمال أفريقيا كله، وحتى المصريين، عاودي aytmaten-nneɣ Imisriyen, ixṣa ad nekren, ad nekren, awd-itni ad ɣewten بأنهم، حنا الشعب راه ما كت هاد القضية ديال la Coupe arabe كذا كذا، راه لا علاقة لنا بهاد العرقية هذه ديال العرب. نعم، العربية، نتحدث بالعربية، لكن لسنا بالعرب. نتحدث بالعربية لأنها فرضت علينا، درسناها، neɣra-tt i lmedrasa, neɣra-tt i tinmel. ولكن ur nelli عرب، نتحدث بالعربي ولسنا بعربي. لهذا أنا أقول بأن يجب على المجتمع المدني وعلى الجمعيات الأمازيغية في مختلف أقطار شمال أفريقيا، ويعني يناضلوا ويراسلوا الفيفا، بأنه باش يشرحوا لهم بأن هذا، يعني، عرفتي، يعني هذا la coupe، هذا كأس العرب لا يهمنا ولا علاقة لنا له به. راه بحالاش؟ بحال حقوق الإنسان مثلًا، راه مثلًا كتشوف الأنظمة كتخترق، كدير مثلًا كتعتدي، كتخترق القوانين، كتخترق حقوق الإنسان، يعني كاين خروقات ضد حقوق الإنسان، كينوض المجتمع المدني أو الجمعيات، كينوضوا يعني كيفضحوا هذه الخروقات ديال النظام للمجتمع الدولي. لهذا حتى حنايا حتى هاد الخروقات، راه هاد القضية هادي راه خرق، حتى هو راه ممكن نسميو بأنه خرق لحقوق الإنسان. تسميني أنا عربي بأي حق؟ بأي حق أنا تشارك باسم المغرب؟ المغرب راه ديالنا كلنا، ماشي ديالك. إلا اعتبرتي أنت راسك عربي شغلك هذاك، ولكن أنا هنا كمغربي لا أتحدث باسم أي أحد، لكن أنا كمغربي ما بغيتش المنتخب ديالنا يشارك في هاد المهزلة هذه. وشحال من واحد كيقول بأنها راه اللغة، راه فقط هي رياضة، هي كذا، ولكن أوهو، تكون الرياضة أو تكون مصارعة أو يكون الجري، لكن نحن ضد تعريب المجتمع ديالنا اللي هو مجتمع أمازيغي. نتمنى من المجتمع المدني مرة أخرى ينوض يراسل الفيفا، وهاد الفيفا هادي اللي ما عندهاش مثلًا، ما عارفاش يعني l'histoire أو ما عارفاش حقيقة هاد الشعوب هادي والأصول ديالها، على الجمعيات تراسلها وتشرح لها، ماشي مشكل، تشرح لها الجانب التاريخي، ها اللي كاين، ها اللي وقع، ها اللي وقع، راه النظام الجزائري أو النظام المغربي أو التونسي أو اتفقوا كلهم على ما يسمى بالعروبة، اتفقوا على إبادة الأمازيغية والإمازيغية وتعريب الشعب الأمازيغي وإلى غير ذلك. لهذا ندعو، يجب مراسلة الفيفا ويشرحوا لها هذا الشرح، ad nekkni ur nelli Aɛraben, ur ɣur-neɣ ula d lɛalaqa d Aɛraben d la coupe, dinna la coupe, di dɣna mastinin. Dɣna aɣerraf, يعني aɣerraf n Aɛraben. At win Aɛraben aya ur iddun ɣaydi. Waxxa ttiwi Lezzayer, i tɣuri a Mass Racid, yella l'article yaru-t Ɛaṣid. Yaru بأنه، تغريت ياك، yaru بأنه كأس العرب Ḥmed Ɛaṣid d ameddakel. سيفوز به العجم. Ḥmed Ɛaṣid d ameddakel, netta kas azul d aḥmayan si TQ5. Ad yili d anebgi-nneɣ sya ɣer zdat, acku yenna-k ad nexdem tadiwinit sya ɣer zdat. Ixdem-d yiwen n umagrad s wazal-is, yelha mliḥ mliḥ. Kemmel, Ḥasan. Ayen yaru Ɛaṣid, mačči xas netta, bezzaf, bezzaf n imeddukal, tmeddukal, arun بأنه الأمازيغ يفوزون بكأس العرب. يعني كيقشبوا، غير نتصان راه كتنتقر في يديزنا، يعني كيقشبوا عليهم وكيضحكوا عليهم وكيمزحوا عليهم كذا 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 إلى غير ذلك. وهاد العرقية هذه راه جابت مشاكل، والمشكل الكبير الكبير أن الرياضة أصبحت يعني حتى هي سياسة، ولات مسيسة هاد الرياضة هذه. أنه nekkni nella d aytmaten-nneɣ ayt Dzayer, gmi nella yid-sen i lferḥ, حنا معاهم، بغيناهم يفرحوا. أي حاجة كتفرح الجزائريين حنا معاهم، بغينا الإخوان ديالنا الجزائريين يفرحوا، ولكن في نفس الوقت لهاد الشعب اللي ما واعيش، اللي ما فهمش، بغيناه ونتمناو يعرف بأنه راه لا علاقة له بالعرب ولا بالعربية ولا بالشرق. نحن في شمال أفريقيا عندنا الخصوصية ديالنا، عندنا التاريخ ديالنا، عندنا الحضارة ديالنا، عندنا، لا، ماشي فقط لم تتكلم باللغة اللغة الأمازيغية فأنت عربي. Non, لا، لا. أنت ابن هذه الأرض، إذن أنت ابن أمازيغي. Automatiquement. تكلم بالعربية أو تكلم بتمازيغت الأمازيغية أو كن زنزول كاع، لا تتحدث، فأنت أمازيغي. إيوا، nniɣ-ak بأنه الكرة كتسيس، لهذا يجب على المجتمع المدني وعلى الجمعيات يتدخلوا ويراسلوا الفيفا ويشرحوا لها. ثم وخص الشعب حتى هو يوعى، ما ندخلوش الأمور، ما نخلطوش السياسة مع، يعني مع الكرة، مع الرياضة. مؤخرا شفنا بأنه بعض الإخوان في الجزائر هزوا اللافتة وفيها هذا، فيها يعني الراية ديال فلسطين، ويقولون، كتبوا في هذه بأنه هدية للشعب، أشقائنا الفلسطينيين. ما علاقة لك بفلسطين يا رجل؟ هذه الرياضة، هذا هديه للأشقاء ديالك في الجزائر، هديه للشهداء ديال الجزائر، هديه للإخوان ديالك في الجزائر، هديه للجالية المغربية الجزائرية اللي منتشرة في العالم، اللي منتشرة في أوروبا، اللي منتشرة في أمريكا وإلى غير ذلك. تهديه لفلسطين. هذاك الكاس راه جاك من فلسطين وترجعوا لفلسطين، جاك من العرب وترجعوا للعرب. سلات باش يعني أي دغيا خطير، ياك، هي خطير بمعنى مع الأسف الشديد، مع الأسف الشديد. وهذه الكرة هذه أصبحت تساهم في زرع الكراهية والأحقاد والعنصرية بين الشعوب، اللي هي شعب واحد في الأصل وفي التاريخ وفي بزاف الأمور. يعني باختصار شديد، على يدخل السؤال نيش، واخا يخصها تيمسمونين ad aznent tibratin i lfifa, cerḥent-as, sɛant-as, knas tidet, يعني الحقيقة، ad as-inint a weddi, ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين. حنا راه ما قبلناش، ماشي تفرضت علينا بحال ما فرض علينا. فرض علينا بأن المغرب مثلا عنده هوية عربية أمازيغية. الدستور يجب أن تكون، كانت فيه مثلا مدسترة اللغة الأمازيغية العربية. ديك العربية عا كيدخلوها. لسنا ضد العربية، ماشي حنا ضد العربية ولا ضد العرب، لا، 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 بتاتا. البشر، نحن راه ندافع عن حقوق الإنسان في العالم، ليس فقط في شمال أفريقيا. العرب الله يعاونهم، عندهم هويتهم، عندهم أرضهم، عندهم الدولة ديالهم، عندهم l'histoire ديالهم، عندهم حضارتهم، لكن حتى حنا الحضارة ديالنا والثقافة ديالنا والهوية ديالنا، taɣerma-nneɣ، amezruy-nneɣ، amezruy, taɣerma, idles, idles, idles. Idles, tadelsa, tadelsa. Awd nekkni nra-tt ad tezdi, la culture. Nra-tt ad tezdi, nra-tt ad testamer i الأجيال اللي d-iddan. ما بغيناش حنا نخلطوا ونخلطوا، خلط، خلط، ولا قتل، ولا دير، ولا مثلا عرب اللسان، ولا عرب مثلا، عرب الشعوب هكا ولا لا، ونيا contre كل شيء. هذه حقيقة، ماشي داك النير. ماشي انت مثلا كتآمن بما يسمى بالقضية الفلسطينية، او لا كتآمن بالعروبة، او وتجي تفرض عليا انايا نشارك في هذا، يعني يشارك المنتخب ديالنا فيما يسمى بكأس العرب. لا ثم لا، هذا الشيء ما مقبولش. بحال اللي تفرض علينا، بحال كما تفرضت علينا اللغة العربية، ها هو تفرض علينا كذلك، هي تفرضت علينا هذا ما يسمى ب coupe ديال العرب، ديال les Arabes. Tanemmirt a Ḥasan, aṭas i d-yenna lecɣalat kiki, yessexleḍ s taɛrabt s tmaziɣt-nsen, maca s umata acu i d-yenna Ḥasan, yenna-k d akken tezdawdeɣ, ɣas ulamma d leqrun ad ɣ-ttɛerriben, ɣas akka d timrawin, les décennies ad ɣ-ttɛerriben s yisem l'idéologie tasnakta. Tura, le danger ameqqran atan ufan-as-d ixef-is, acku aṭas ilmeẓyen, les jeunes, yettḥemmilen lfutbol, ticcert neɣ takurt uḍar, lfutbol, atan ad sexdamen tura lfutbol di di la politique, bɣan ad sxedmen, ad sɛerben s yidem n lfutbol. Annect-agi mačči d ayen ad qeblen Imaziɣen, d acu ur nettsamaḥ ara fell-as, isawal Ḥasan Kujut yakk i timesmunin, timesmunin. Timesmunin, isawal i timesmunin, tiddukliwin, Imaziɣen, anda ma llan, i wakken ad arun i la FIFA, i wakken ad s-inin, hemma acu txeddmeḍ, ma ur tessineḍ ara d acu d amezruy, ad k-d-nessefhem amezruy, meɛna asexdem-agi n lfutbol di lpulitik, i wakken ad tebduḍ, waki muḥal ad yili, xaṭer c'est contre l'esprit même du sport, qui sème la haine et la zizanie au sein des peuples. Waki, je pense, il doit être plus clair que jamais, akken i qqaren s tefransist. Tamawt taneggarut kan, Mass Ḥasan, d ulaqrar ula d nekkni s Imaziɣen, ama dinna ɣur-wen, di Lmerruk neɣ di Lezzayer neɣ akkenni, ad nexdem tamezbayt neɣ la résistance mgal idabuten-agi iḥekmen, ɣur-wen tesɛam lmexzen, nekkni nesɛa lḥukm n lɛesker, aki aserdasan, anagraw aserdasan, ilaq daɣen ad s-nexdem la pression bac akkenni d nitni daɣen ad xedmen une demande neɣ ad jebden iman-nsen si les compétitions-agi, ne serait-ce que pour les prochaines éditions, ur keččmen ara di lleɛba am waki. Acu twalaḍ, acu d tamuɣli-inek? Cuf, Mass Racid,